Eh, yeah, yeah, yeah. Ouais, en bas de chez moi. Entends le bruit des cigarettes. Ouah, ouah, ouah. Ouais, je fais de la motocross sur moteur, gros ta mère. Ouais, lui qui bouge. On lui démarre. À l'école, les cours nous ont rendu fous. Tout avant, commençait plus précisément. Lors de mon entrée en seconde, j'avais tout de suite su que j'étais être pratiquement l'artiste que quelques élèves dans ma classe. Dès mon premier cours, la plupart de 2 à 5 élèves de ma classe sont des rageux. Miraculeusement, un jour, je fis un rêve fantastique. Mes 3 élèves de ma classe étaient tout par terre. Je suis donné entièrement. Ils avaient tout mis, tous binables. Je m'en réjouissais. C'était une image qui voyait de moi en temps souffle. Me suis mis à m'entraîner chaque soir. 7 jours sur 7, je donnerai le meilleur de tes jours. Je me mets le meilleur en jour. Sur 7, donnerai le meilleur en 7 jours sur 7. Je me crois même rendu invincible. J'étais intouchable après d'aller achever tous ceux qui m'avaient fait aucune pitié. Mais à part alors, je laissais parler. Ouais, on va de chez moi longtemps. Les bruits de sirène, ça fait ouin. Ouais, j'ai fait la motocross sans moteur pour ta mère. Ouais, celui qui bouge, on le démarre à l'école. Les cours nous a rendus fous. Nous avons commencé plus précisément lors de mon entrée en seconde. J'avais tout su que j'allais être pratiquement l'artiste de quelques élèves dans ma classe. De mon premier cours, la plupart de 5 élèves de ma classe sont rageux. Mais miraculeusement, j'ai fait un rêve fantastique. 3 élèves de ma classe étaient tous par terre. Je donnais entièrement des aveux tout.